ដែលគេមិនយល់អំពីច្បាប់ធម្មជាតិដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធបានបង្រៀនគោលដៅសម្រាប់ដំណើរជីវិតគឺជារឿងចាំបាច់ណាស់មានមនុស្សខ្លះរស់នៅត្រាច់ត្រតលើផ្លូវជីវិតដោយពួកគេរកមិនឃើញអំពីបបផិតនៃការរស់ពួកគេរស់នៅត្រាច់ត្រតត្រាច់ត្រតនៅលើដំណើរជីវិតពីព្រោះពួកគេរកមិនឃើញគោលដៅរបស់ជីវិតពិតប្រាកដនេះគឺជាដំណើរជីវិតខុសមួយអ្នកខ្លះទៀតមានដល់អ្នកអប់រំ ភាគច្រើនដែលគេមិនយល់អំពីច្បាប់ធម្មជាតិដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកបង្រៀនគេបង្រៀនមនុស្សឲ្យមានគោលដៅជីវិតក៏ប៉ុន្តែសរុបឲ្យខ្លីមកថាគោលដៅជីវិតគោលដៅជីវិតដើម្បីខ្លួនឯងក៏អ្នកប្រាជ្ញបណ្ឌិតជាពិសេសព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះបង្រៀននិយាយដែលលោកត្រាស់ដឹងអំពីច្បាប់ធម្មជាតិលោកក៏បានឲ្យតម្រុយថាជីវិតបែបនេះក៏ជាដំណើរជីវិតខុសដែរដំណើរជីវិតខុសមានពីរយ៉ាងទី1គឺអ្នករស់នៅត្រាច់
ដំណើរបែបនឹងគឺច្រើនបំផុតមួយថ្ងៃទៅទៅអើតទាំងនោះបន្តិចទៅទៅតែចែកលេងបន្តិចទៅទៅរត់ចាញ់បន្តិចទៅញែកដើមគេបន្តិចទៅត្រឹកត្រត់ត្រឹកត្រត់ត្រឹកត្រត់មកតែវិញដើម្បីច្រាស់ច្រំយកនឹងពីបាយរួចហើយមានកម្លាំងចិត្តការគ្នាទៅកាត់កូនមកសបុកពីសបុកមករួចហើយក៏ងាប់ទៅតែអញ្ចឹង បងប្អូនពិចារណាបន្តិចមើលបងប្អូនអង្គុយមើលពីផ្ទះបងប្អូនរួចហើយពិចារណាពីជីវិតតើបងប្អូនគិតយ៉ាងម៉េចចំពោះជីវិតបែបហ្នឹងគួរឲ្យអសូរណាស់បងប្អូនកើតមកលើផែនដីបងប្អូនមិនតិចទេណាចិត្តទៅឆ្នាំ80ឆ្នាំអ្នកខ្លះប៉ុន្តែដូចឈៀងមកចូលលេងពិភពលោកមកផ្លាតនៅពេលយប់សប្តាហ៍ទៅទៀតអត់ដឹងអីបងអូនរួចហើយងាប់ទៅវិញអត់មានដឹងអំពីថាតើជីវិតហ្នឹងកើតមកហ្នឹងវាយ៉ាងម៉េច រួចហើយវាបែកលាយទៅណាតើតម្លៃជីវិតនឹងវានៅត្រង់ណាគឺអត់ដូចឈៀងមកលេងពិភពលោកមកផ្លាតហើយមកអស់ពេលយោសាប់ទៀតគឺអត់ដឹងអីទាំងអស់បងប្អូនអង្គុយសម័យអំពីមនុស្សដែលត្រែតត្រតត្រតនៅលើវិថីជីវិតបន្តិចមើលគួរឲ្យធុញទ្រាន់ណាស់មនុស្សបែបហ្នឹងច្រើនបំផុតនៅក្នុងសង្គមខ្មែរអាត្រែតត្រតត្រតនៅលើវិថីជីវិតហ្នឹងអាហ្នឹងក៏ជាដំណើរជីវិតខុសដំណើរជីវិតមនុស្សមកក្រុមទៀតជាពិសេសគឺពួកអ្នកអប់រំអំពី
បងអ្នកកើតមកក្រមិនជាកំហុសបងអ្នកទេប៉ុន្តែបងអ្នកងាត់ទៅក្រអានឹងជាកំហុសបងអ្នកនឹងគេបង្កើតទៅណាត្រូវស្ដីតែកម្លៅរបស់គេអញ្ចឹងទៅគេឲ្យតម្លៃទៅលើលុយគេថារស់នៅត្រូវបង្កើតទ្រព្យសម្បត្តិមុខមាត់បុណ្យស័ក្តិនឹងឲ្យបានច្រើនហើយបើយើងអាចដល់ចំណុចហ្នឹងអានឹងហើយគឺជាជោគជ័យរបស់ជីវិតដល់យើងគេមើលយូរៗទៅសមោចាយសមោច មួយជីវិតរបស់អ្នកបើអ្នកស៊ីទាំងយប់ទាំងថ្ងៃយ៉ាងច្រើនបំផុតមកចានចកកកហើយចុះអ្នករបបានប៉ុនភ្នំតើអ្នកយកមកធ្វើអីឬតណ្ហារបស់អ្នកនឹងវាចេះតែរុញម្បែងក្បាលរបស់អ្នកនឹងឲ្យសប្បាយនឹងការរស់នឹងរហូតដល់លែងឃើញជីវិតនឹងថាតើសេចក្តីត្រូវការចាំបាច់របស់ជីវិតដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធលោកហៅថាបច្ច័យ៤នោះវាមានកម្រិតនៅត្រឹមណាហើយយកច្រើនមកលើនឹងដើម្បីអី ถ้าเมียนตามใบไอ้พูดตะเก็ดอันเจ๊จองบานจังโดยเนี่ยดักนอมรอดยังสั่งไงก็คว้าไอ้นั่นคว้าไอ้ใบมึงไงไปเปลือกเลยยังนั่งมันคือว่าใส่เงียบเจ็บพองก็จ้าหายเข้าไปมึงจีงานเยอะแต่มันนั่งเขาจะจะจองบานจองบานนุ๊กไม่อาจองบานมันนั่งเสียเรื่องใส่แล้วนึกจะช่างโม่โอ๊กมุกดาวตันหาเฮ้ยเกินเยอะหาเกินก็จะมนุษย์ได้เนี่ยไอ้ไอ้ถึงอ้อตัวไอ้รู้กี่จองคือไอ้บานตามเช็ด การปฏิเสธคือเจ้าบุคคลใดขัดนักร้องกันเจ้าระบบตันหามนุษย์แต่เมียนเอสระเทียบเป็นหลังมนุษย์ชนะตันหาแล้วอันเดอร์กุยไปเลยตันหาตัดเทียบมนุษย์เมียนเอสระเทียบปั้นประหยัดกรมตะหัวเลิศเนี่ยสตัดชอกลัดขมิ้นสัตว์ขมิ้นบกกลขมิ้นสัตว์ขมิ้นบกกลนั้นเกิดหาเกิดเมื่อเคลื่อนที่ชีวิตต้องไม่กลัวอะไรเลยนะถ้าปัจจัยบุญเขาเกิดรอได้อดมองเกิดอดระบุอะไรต่อเกิดหาชีวิตเวียนเมียนบานกาไอ เราเป็นจังปัจจัยบุญก้มรอได้การตัวเขาเตยขนมเยี่ยมเชียร์สมาชิกครัวซาบุยแต่การมอกขนมครัวซานุก้มบานปิงก็ตามกระเกิดขนมเยี่ยมเชียร์ปลอดขนมสังคมก้มบานปิงเราเป็นจังเกมมันบานดาวในเลือดเลยจำเตยแต่แต่สมาสมบุตรหลบปรับหัดจีบเลยก่อนดาวเนี่ยกลางกับบุตรหลบเต็มตอนจอพองตะโกนน่ะสถาบันเตยบานแตกดาวล่ะแต่สบายซะนะเจ้าเล่นเตยลดครัวน้ำปรามรอยเนี่ยตอนบานมาประจับเมรียนพองไล่ในชีวิตจิตตกชีวิตจิตตกชีวิตจิตตกดอกเปย์ปอลเตยชีวิตจิตตกเหนื่อ
con cháu tâm mong tất chấm con tết cháu phóng tha bơm chỉ bất chìa tốt cô ở nơi nái ta đầm lại này cả ruông về nơi tròn nè đây mà nét thì ca chìa một nốt rạp á mà nét thì ca chìa một nốt rạp á sẽ lạc kế khổ luật ở bó kế khổ đắng mà nữ chìa mai thì ở cạc máu ạc châm kế khổ đắng mà nét thì ca ta chỉ bất cua ruông nơi cái nông lời nè
anh nâng có mình nhẹ thì cao bảo dưỡng phạm một toàn ban dây đòn nâng phóng chỉ vật nơi này nơi này có tạc đốt cuốn ốc làm rồi ông ta chỉ đoạn bật bụt nơi này về chỉ vật mình ban cả ấy có mình nâng chỉ lời trời mất cho mẹ bệnh đế bật tìa lời cần đá cái lại nắp lời cần nào hay bật bụt đấy lục rộ khơi lời nâng có mình nâng lúc bằng không rứ đau dốc ha anh cứ chỉ nhẹ trạng đăng nhẹ bằng ốc nha thử thư tam anh ở đây lúc khơi lời nâng nông niêm chỉ nhẹ trạng đăng lúc bật dùl ở dương cất trái đi bị chán nào là hốt là dương phơm được thua ra áp lên nâng mẹn à luôn nâng nhây bị bật đánh tam toàn hà mình chết chết mình chết chọn cổ khóc hốt khơn chỉ vất nơi này mình phơm rau xì ấy thằng o đê ạng cắm à nâng cầm trời mất cho mẹ bà đây bà tiên nó vô đây tròn na bông ôn mình tâm khánh lên để nào thả lời tại tâm khánh cứ dương bàn kịch thương đợi luôn dương đặc hạ vất khơn ta hào nhạc một kịch một trái đi một bị chán nào hơi bà nhạc mơ khơi cái lại na nơi sờ vặt vặn nơi mình chỉ bằng lót xùa rồi cởi bị vô ở hơi nẹt cua và can chỉ vật nồng lời na à nâng rương là bao nẹt chóp thầm bản năng rương là bọc ra sao mà sầm phốt rương cái cá là bọc ra sao mà sầm phốt sai tới cứ chỉ miệt kia chỉ vật đỏ trầm trơ đại nẹt ra đằng âm pi chỉ bắt thôi mà chết bằng liền dương cá luôn nơi sọp nâng chỉ bắt thôi mà chết sai tới cá luôn nơi sọp nâng chỉ bắt thôi mà chết cứ đầm na chỉ vật đỏ trầm trơ đám mấy ở nhẹ miếng đầm nào chỉ biết môi đỏ trầm trơ nơi không lục ní nhẹ trơ mơ ở khơi thoa mà chết tam đầm nào bất là bao việc ta tránh máu bằng ổn thơ đầm bay anh xua ta về rừng anh bún đầm bay anh đang không đầm nào thoa mà chết đây nhẹ mơ thoa mà chết mình khơi tam đầm nào bất là bao việc gì quá thơ đầm bay anh nhảy miếng anh như nào tiền ngọc tay miếng cá mà vậy như nào thơ nhẹ mơ khơi thằng miếng anh nhảy nhẹ đằng thơ bún ăn xua bắt chó nó giăng đầm nào đứng đầm nào khâu ha bắn mình lên đầm thán đó thơ bắn mình lên bắt thán đó con ta bây giờ thật ta ăn nó việc gì ấy bài là việc mất cung là việc mất hai con kết á ta con mà điệp chọn gì vật nóng nóng lời ấy tóc ngay mà nóng không ai chở nó rồi nơi tam tầm nào miền anh nhưng cứ miền ạc ta miền anh là việc ra chư á anh chẳng miền nó bà bà ổn tích thả ọt tiệt à lục tế xin nào tầm ngay lục thông thông á đại bà ổn á áo tầm lại thông thông á thả bất vì cha thôn miền cha là bây bây giờ không ai ạc sạc ạc bà cô lên nè miền ạc sạc đại cả đất chơi chơi đang miên nè bộ ớt miên và bột lục rạc đang mà thử ấy mà nuông ăn nắng mà nuông ạp bát chứ nè à kia dây ba mà ăn cái ai cả hai nè nuông cho nó phốt ạc ai cả hai nạp thẻ sẵn tệ và răng sọc hàng hãy cho bộ ớt miên hay bột lục rạc màu thử ấy nè tế xin áo tầm ngay ớt sát ớt bật cố lê ớt ớt mong ớt miên ớt sát ớt bật cố lê ớt ớt ta ớt ớt lưng ngột hơi cát mà vốn ớt ăn nông tay ớt sát bật cố cái đất chứ đang miên nè tế cho lòng thảo ớt miên nè tết thả ấp miếng bắn nó cho phải bà mô lối tên đi lâu ạ thơ bắn cá tham xua lâu ạ tớ chăm nó bắn nó biên môn lâu ạ em thơ anh ơi anh cuột sức nó mong ớt sắc ớt bọc cùn ớt sắc ớt bọc cùn bìa lâu ruột hơi thơ bắn chôn cơ sớ tớ chết mốc tiệt nó cho ớt sắc ớt bọc cùn là mách á bông ôn trẻ chung áo nè bông ôn nó nhầm nâng phải dơ dàng mách ai bông ôn dơ bị tầm nà thó nè cà nà dơ bị tầm nà thó bông ôn nó ruột nơi sớp bông ôn sớp bè khơn chỉ vật chiệt tốc mơ phơi thò trời ta khơn chỉ vật chiệt tốc mơ phơi thò trời bố à đây là sạch chả bông ổn phơi là thật châu ta được phơi nóng á cứ khơn chỉ vật chiệt tốc à đây là sạch chả tìm mùi tốc là sạch chả chia thoa đà nhẹ trời cầm nọt đằng à đây là sạch chả tìm mùi nó thôi cứ chỉ rõ chơi ta bố à đây là sạch chả tìm mùi chỉ vật chiệt tốc mình trữ mình á chơi ta rớt lấy đồng nào chỉ vật trăm tư lời chỉ vật chiệt tốc mà chặt lại chỉ vật chiệt tốc đáp ở toán chi vật mến chi vật đại ớt lôi chi tốt cái này mến chi vật đại kì dọ đầy dọ lý tốt cái này mến chi vật đại kì thơ bạp được là nghếch ớt lôi chạy chi tốt cái này mến chi vật cao mơ miên chẳng ngư cho một cái chi tốt cái này chi vật con chi vật á chi vật mà nông đòi cắt đòi tê và đà cái đó chi vật chi tốt á con chi vật con chi vật á mến chi vật ớt lôi á này chi vật con chi vật á nhưng phải chạm chết đi chi vật chi tốt nó con chi vật mến chi vật ớt lôi chi tốt cái này ủa bà anh nên lôi á rồi mà dây sắp ngay chỉ vật ớt lôi chỉ tốt à chỉ vật ớt vật sầm bát chỉ tốt à thơ bon nó bằng thân á tao nồng tiết à ao về miền lôi miền ai nóng à nóng á ta bớt nó ra thầm mà chỉ con thon này nó chỉ thon nhẹ sọc rứ thò thào tiệp ta hạ có thlop đôi con dòng đại khá cả chỉ vật sắp ngay nâng á việc cro vì ai không răng thơ bon thơ tiên dòng đại đam bay ở tầm mốc tiết thon nó thon nhẹ sọc mình thon nhẹ ra đằng nghe con bút ra tới ắt miên ắt tà nương phong ắt miên ăn ngọt hay cát nương phong chẳng mặn lục thật thoan nấy chỉ thoan nhẹ sọc thoan nhẹ toàn yul toàn trạc đằng thoa bầm đừng lục ngung rứ thoa thảo tiệp hãy nói mà hãy thoa thảo tiệp
đừng hơi nhẹ bông nhẹ thoa nhẹ à ấy à thôi đầm bay luôn anh thâu tiệp chọi tầm này à à cứ thôi đầm bay phải giọt nhẹ đột tây sập bát sập giang kiếm đại khoa đường luôn anh phóng việc xăm thằng nhẹ lại thằng nào tích đông con già nam ấy hơi chót một thôi đầm bay thằng luôn anh ngồi giờ ao kia là xa thằng luôn anh từ vượt à buốt mơ đại từ vượt thọ thâu tiệp mà thôi đầm bay luôn anh kê ngon kia từ mưa chừng ngư hoa ngay từ mưa chừng ngư ở việt miền sóc gặp hiếp lo từ vượt trong á bao bao từ vượt trong á vượt thôi bây giờ đầm bay luôn anh đó tới thôi chỉ đã lắm tham suốt đấy nhưng chẳng đâu cho tao mơ chừng ngư chẳng hay ai nhớ chừng ngư chiêng quạt à tao mơ chừng ngư thiệt ắt hôm tao mơ chừng ngư sao hại lại tao lướt đặt kê ro ngay của nợ chừng ngư chọn phê thôi kê non cái tao mơ chừng ngư kia che sẹ hay hại chơi chơi giang nó mày cầm tao tết đấy hết kê non cái tao tết lại chơi chơi giang nó mày à bọn tao tết đấy hay nói tao lướt đặt kê hay ăn cái quần này sao cho mày ắt mơ thôi quên nhớ con hay mà chơi dương ắt mơ kê tao quạt tao chơi chỉ đã lắm tham suốt thơ bây giờ cho luôn anh bạn tao thay ai tham mơ hay xua thứ ấy đào cầu cầu thẹt kì vì riêng là vô bài chơi cho anh bán chia ba thì ngư quân anh bán cái thứ gì đại làng càng số hai ai thầm mất buộc quạt ta bằng ổn ba là o mến nông mình là o phong vô bài từ vượt luôn mình là o phong vì vua ấy họ đam bay phải giao cho cái luôn nè mà tôi bay là o đào chạy bài ở kia xí nè có đào chạy bài ở kia xí anh nông cái hai là o phải thẹt thẹt là o phải xa việt thẹt đào bé à mình khoa cái luôn ai nhá cơ ta bên đường kia nông là o thằng nặng thẹt thế anh đã kết luận anh ấy anh à làm than xua than ấy nà tu mong bọn chạm mơ tu ông phe tu bay tu ông tốt miền men nông thôn mà chết rứa có kế bật đất làng chẳng được o sắt là mình đừng đại kết luận anh đời phe Giêsu ấy toàn kế bật đất em đắng ấy nà con nó sắt là nhẹ bơ chia gì vật đại kết luận anh thế làm bay kề anh đang kể hay là o nặng thế mà bây bọn con dương thở chạy chạy bay kia xí nó phù phe bằng nghiên chăng anh đang là o nặng xa việc thế đó bây à mình kết luận anh thôi tại đang bay kề là o nặng thế hai kia mà hai dương ạch thơm ơ mà nô bọc với hắn cầm mía tòa mía chắc là bao giờ mình đã kết luôn anh kết là bởi đường kê hát ấy bọc ổn dơ bí đầm ná cho mà chết dơ bí đầm lại này cà ruột đầm lại này chỉ bất sợ đại khai mất hả cà ná nhẹ cát lơ phán đầy nhẹ vớ chết đi băng áo phán đầy bàn chán cầm rật ná đầm lại nhẹ miến cầm rật nút mà nhẹ cát mơ cơ vì là ngôn vì ấy nhẹ bàn ta chỉ đi băng xâm rắc con bọc nhẹ cơm rùa xa mai ơ bọc nhẹ lọt đã cầm cua sa bằng nhẹ miền ở rầm tha mặt cua sa anh ban mình nâng môi cát máu anh thu anh kia việc chật nạp na anh nâng tầm lại bằng nhẹ nơi phần nồng bằng nhẹ thua ti băng ban bật tê anh nâng tầm lại nhẹ phần nồng đo nhẹ cát mỡ thua chỉ ti băng bọc bị phục lốp đôi trai sầm sầm phốt trai phục tầm lại là bằng nhẹ mình nơi tròn núng đo dương sắc sáng bị tầm na thôi mình chết dữ đấy mình nhẹ thì cao bao dương tha cá ruột nơi thua bị giàu cầm rắp mình nút tu tư đo cầm đặt na chỉ ti băng đo nhẹ đôi tay cầm đặt na đông lấy đó bao nhẹ từ nơi trong cầm đặt nâng hai đấy bao nâng thả mình nhẹ thì ca mình nhẹ thì ca nó bao bồn mất bao nâng thay vô đây cái khổ mình bao nâng tao bông đáy nhân đăng như nè tao bông đáy bao bồn cầm thay vô mà rồi chỉ nằm pi rồi chỉ nằm bồn nâng và tên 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 mà thưa anh này cũng nơi và tên dưỡng mà đó tao mai là lời cái thầu mất thời chấn và tên bao cái mình mà dỗ mà rồi chỉ nằm bồn mà dỗ thả thử mà nâng mà rồi pi rồi chỉ nằm bồn bên nơi áp lực bóng áp lực căng tận đặt áp lực vô tới hạ loạt áp lực hay luộc bản luộc vô tới thức nhôm bằng ngờ tiền nâng bờ kê mặt đánh lái luộc ta tiền chặt đặt lấy nâng mà nẹt thịt cá chìm nấu rồi khơi hả mà nấu tầm ớt xóa khả máy miên tầm lái quanh khả nìa mà nẹt thịt cá chìm nấu cả lỡ kê tâm cất cho bằng nâng dương cực tầm mục kê tiền tầm mục tiết mà nẹt thịt cá chìm vẹt hả đầm lái kìa mà nấu á cứ nơi trăng hả nẹt cát nơi lớp hành đấy nẹt vớ chết đi băng to hành đầy cầm rật nả nông ngay cứ chìa tầm lái ra bằng nấu ca ọp rung thì mình lạc nạ rung tràn nó không nâng thôi chết tao thôi chết tao thôi chết tao ca ọp rung thì mình lạc nạ rung tràn nó không nâng tại nơi á cứ chỉ ca bằng riêng tam tầm nào thôi mà chết đôi tha thêm chăng á còn là bằng riêng mà nông ao dốt ao thì sao đang thật cả đáy rốt ai mà nông nâng á bật cánh ai ra bắt giang mà chỉ bước lớn ok tao bắt nông xét cho nhẹ cho mình thật cùng bác lớn á cùng bác lớn á ọt mình chỉ ca ọp rung mê việc cứ chia ca bằng riêng ai rốt nơi sớp chỉ bước nâng tầm nào thôi mà chết cảm năng nhẹ bị chạm nát hơi nhầm chỉ vật nâng nhẹ bạc cảm lời chỉ vật bài nâng mỏng đâm nát chỉ vật đã trầm trời bằng ổn chia đâm nát ruột nữ bài khmien ạc đà bài khmien anh ngọt hai cát bình bài khmien chẳng á ta đâm nát ngọt hai cát mà vinh hơi chia đâm nát mình sớp nâng sắp thông chết lời vui sắp thông mà chết ổn bằng ổn nó còn ác kết hà bà bút lúc xâm đại nhầm phi rương ngọt cát hay ngọt mình cát nâng vô ta bạc cảm nát mà như vậy ปปุ๊ดลูกสำแดงแท้เนี่ยน่ายัวท่าหรือเชื่อท่างวบหายการมาวิ่งมาชาตะแทะควานแต่ปันนังคือวิจับไปบางคนจับไปคืองวบหายการมาวิ่งมือคืออ่อนปปุ๊ดลูกสำแดงยังไงเนี่ยน่ายัวท่างวบหายการมาวิ่งมาชาตะแทะยัวเข้า
công á kết hà nhẹ na vừa thằng ngọt tới sọt sồn khi miền ấy tới tiết không hoàn toàn dễ thằng ngọt thấy chạy mà vẫn khóc mong con sầm lăng mơ bốc tới lơ phục thành đấy ở rốn trăng sạc sàn à phục phút nâng phong phục phút ở miền sạc sàn á bọc ôn nhẹ đá sạc sàn à phục phút nâng phong trong ná chỉ vất của bọn nhẹ vừa bọn thừa tiền bạch sạc sàn à sọc ngái nhầm tha thừa bọn thừa tiền phong nhầm tha thơ bị thi sạc sàn à sạc sàn à thế như cái thơ bị thi dây nhá sạc sàn à dương thơ bị thi dây nhá chùm bần cả thân linh lưu tới bị thi sạc sàn à thơ bị thi sạc sàn à tặng lại cứ đâm bay anh tặng o sầm lòng nặng bọc ôn mai kia mai dương.